Каршы алыгыз, беҙҙең өсөн һигеҙенсе ырыу КВН командаһы. Сәләм! Ух, егеттәр, командабыҙ машина кеүек бит, ә? Нисек инде? Ҡоймаһалар эшләмәйбеҙ. Шулай итеп, дуҫтар, был Кубоктар лигаһының икенсе уйыны Йәш яҡташтар берлеге кубогы. Нисек инде йәш? Һуң, карт сакта күп уйнатһаң да дәрте юк бит. Һеҙ тағы ла ғәҙәттәгесә башландығыҙмы әллә? Заринаны иҫләйһегеҙҙер. Өйҙә свет һүнһә, Заринаның намыҫы һүнә. Уф, һеҙ мине бүтән дә ялҡыттығыҙ. Мин һеҙҙең менән бүтән уйнамайым. Зарина, Әү. ауыҙың дәү. Тағы ла шулай итеп күп һөйләнеп торһаң, беҙ һине бер минуттағы Юлиягә алмаштырабыҙ. Нимәгә? Сөнки ул таҡта кеүек түгел. Нисек инде? Ломаться итеп тормай. Егетләр, кызлар, ысынлап әйткәндә, безнең өйдә шаярту бармы ул? Бар. Идел Фәритович, нишләп һуңға бөрөһөгөҙ ул? Мин был уйынға үҙемдең машинамда елдереп килеп ята инем. Юлда бер бахыр ғына гаишниктар тора ине. Һәм шуларға машинамды ҡалдырып киттем. Ни, нимәгә ҡалдырҙығыҙ? Хәйергә? Идел Фәритович! Вау, вау, минең ҡыҙыу егеттәре. Әйткәндә, мин был уйынға буш ҡул менән килмәнем. Сөнки Джордж Буш ҡулдарын үҙемә кәрәк тине. Ха, КВН! Ярай, ярай, егеттәр. Миндә Марсель ағайға әйтер һүҙҙәрем бар. Марсель ағай, әйҙә дурак уйнап алайыҡ әле. Әйҙә уйнайыҡ. Ҡотлайым, еңдең! Ярай, ҡәҙерле дуҫтар, оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, шулай итеп, Хоҙай ярҙамы менән башлап ебәрәйек Йәш яҡташтар берлеге кубогын. Белеүегеҙсә, 18 май башҡорт теленән халыҡ-ара диктанты үтте. Унда төрлө бөйөк шәхестәр ҙә ҡатнашты. Шулай итеп, диктантта булған хәл. Эй, Рөстәм, Әү. Гөмүмән нисек яҙыла? Ғөмүмән, Ө аша. Эй, Ө нисек яҙыла? Ут төшөрәһең дә уртаһына һыҙыҡ. Ө, ө, улай ни, Ф була. Былайға түгел, былайға. Эй, Рөстәм, Рөстәм, мына ҡара. Нисек? Һуң, Радий Фаритович, етәлергә инде, зинһар өсөн. Һәр профессияның үҙ ҡыйынлыҡтары бар. Эй, ялан, ошо замоктар. All that I have is all that you give me. Беләһегеҙме, Ванганың бала саҡта дуҫтары булмаған. Ҡыҙҙар, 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 әйтәйем кемегеҙ беренсе үлә? Өлгөрмәнем. Күҙ алдына килтерегеҙ, Гарри Поттер ауылға ҡунаҡҡа ҡайтҡан. Эй, Юлыңа ҡарап йөрө. Алохомора! Нимә? Кем лох, а? Кем мухомор? Әйт әле миңә. Мин, мин, мин. Шулай ул, ҡарап йөрө аны. Ә, күрһәтәм мин уға. Сектум семпра! Малай, һиңә етмәнеме әллә? Кил әле монда. Ҡыҙҙар, егеттәр, беҙҙең Идел Фәритович ҡайҙа булған ул? Мин монда. Идел Фәритович, тағы һуңлап йөрөйһөгөҙмө? Улайтып әйтмә, Усман. Быныһында мин күрәҙәсегә барҙым. Бер татуировкалағы егеткә. Унда нимә эшләнегеҙ? Ул мине эшкерҙе! Ярай, хәҙер һүҙҙе Русланға бирәйек. Ниндәй Руслан? Ни һин Руслан түгелме ни? Юҡ. Йөҙөрөп биләр. Туҡта! Ҡайҙа Руслан? Бында. Ярай улайһа, дуҫтар, шулай итеп сығышыбыҙҙың аҙағында беҙ нимә әйткебеҙ килә ине? Күңелегеҙ һәр ваҡыт йәш булһын, күтәренке булһын, кәйефегеҙ, тамағығыҙ туҡ булһын һәм ошо зал һәр ваҡыт туп-тулы булһын. Һигеҙенсе ырыу килде бында, ошо сәхнәне яндырырға. Тамашасы, тик ултырма, Әйҙә, тыңла бында. Күбектәр тигәнен Бир миңә! Яҡташтар күбеген Бир миңә! Юғары балдар Бир миңә! Бир миңә, бир миңә! Шулай итеп, ҡәҙерле дуҫтар, һеҙҙең өсөн һеҙҙең алдығыҙҙа һигеҙенсе ырыу КВН командаһы иҫке ҡиммәттәргә яңы ҡараш менән. Рәхмәт!